Aphrangsi nanglitum aphan akirupi pajirlo. Nelitum nangchupha ateng pen nanglitum tongsekot pen nangpale thek apot nanglitum aphan kardom pajirlo. Lahenlo, nelitum ningve nanglitum aphan chupha alamthe ke lahenlo. Kedamtang nelitum isi hini party along nelitum keklemdam along isi hini nelitum kechokche lapuson angthek nangklanglo. Lasi lahai akechokche lake nelitum ning kehang mate nelitum kedun pen ning kehang perbi pen lapuson le kedun kali. Lasi lahenlo, non nanglitum aphan ako nangpachini sulthot ke lahenlo. Ningve nelitum APHLC asong pensi nelitum nanglitum aphan mai chuphalo. Lake nelimen lake Dharmen Teron, APHLC, Borjan APHLC along neli organizing secretary lo. Lapen pu neli ar-e nathu kedo lake alangli Binong Ingti, alangli ke Borjan CC along alangli IT cell de. IT cell. IT cell alangli klem abangphulo. Lahenlo, lasi nelitum nanglitum aphan chupha alamthe ningve nelitum nanglitum aphan nangpaklang nangji pu alamthe ke lahenlo. Non kedamtang nelitum April 3 tarik, April 3 tarik arni haladak Okehai along mass joining do. Pulo halaso mass joining along nelitum aphan nahang pulo. Masi nelitum dunlo. Lasi halaso kedun abangke nelitum ining kehang pen lapu le kedun binong lapu kali. Te alanglitum kosonsi keklem ma, kosonsi dam ma, lapen BJP atum kosonsi keklem ma, kedam ma, halaso alam nelitum kelang dunji ma kelang dun chariji pu aphansi nelitum jasemet pet nelitum dunlo. Seta penang an atum abangke nelitum aphan kasuspect lapuson ta dolo. Lasi laso alam klardak pen nelitum nanglitum aphan nangpachini dunji pu aphansi nelitum ningve neli hem along media atum aphan chohang ponlo. Lasi alam lahenlo, BJP atum development pu, development pu pen ajoksi nelitum aphan nanghang ponlo, neli hem tame vangklut vangklut, batai hini batai kethom lapuson dolo, vangno, nangli tame halaso development along nangli ta nangchodeng dunnon, nangdunnon pu alamlo. Penang an pen neliphan ta nanghang ponlo, nangbai ponlo. Dak nelitum a-PS lo, Upper Dillai PS, Borjan constituency along arlo Upper Dillai PS along lo. Neliphan ta nanghang ponlo, nangli ta vangnon BJP along, lapen nangliphan abangsi dak Upper Dillai along ke president arpu tame, BJP president arpu abangke PS along president arpu abangke nangliphansi nangpek ponpo. Lapu-an ta neliphan nangphalo. Lapen tangka tame 50,000. Lapu-an tame neliphan nangbai ponlo. Sitame aphi abangke nelitum inut banghini pen ako neliphan nangchingki thulo. Halatum nangchingki nangchingki pen lapulo. Ha angsongsi ilitum aphan nangpon thulo inut pen. To nanglitum aphan nelitum nangchopha pen kevang apot chorolo. Neli IT cell arpusi klem la APHLC along. Neli men Binong Ingti. Halaso arni jangni tarik 3 arni mass joining pu. Halaso ahut neke secretary pulo hala Mensing Singnar. Alangli neliphan ne meeting dunde pen, attend de pen amat neliphan ke APHLC meeting pusi neliphan nangkethan. Neli thangta chini un-e, neli Samson sir atum aphan ta charjulo yalo, amat latum nangthan thekthe secretary lang apot ko lale pini dunnon pulo, ne secretary aphan chingki amat nangdunjuinon pu amat neke dunlo. Anke hadak lerok lo anke abangke photo si neliphan nangkekup. Lasi ne hadak ta ning chi-oipik lang. Ne sir, JIK sir atum aphan, nephan ko-an ne ning kangsam pen halaso dak IT cell klemlo Borjan along pu neliphan ning aklong pen, ning kangsam pen nephan la-an nangkanghon pon seta ne hadak laso arpu mane mass joining along nephan photo nangkup pon chok pen ke ning chi-oipik ang. Ne poisa kedengdun kali, ekdom ining si ke-oi thulang. Alanglitum pulo development, development kali ajat ta klangkle pusi netum chechini. Athe netum Sangma sar pen pan netum haladak ke IT cell netum ke hodai ta chingki. Setame laso arni abang ke secretary apo ane teke APHLC along secretary lang pusi ne matha dambom alangliphan, Mensing Singnar. Alangli si nephan nanghang ponlo. Amat ne abang ke o, bus abang nangpathai. Lapen a-flag ekta ta ave, isonat asim ta ave. Haladak neli dunjelo. Anke hadak lelok pen ke ajat pen eko pini ke pulote ke neta hadak ke Mensing Singnar netum nikul le prekjam seta ne punu aron lang. Amatsi ne abang to pini abang ke pulo seta ne ning chi-oipik hem kevang anta. Lasi netum press meet ke kevang nang ke lahenlo. Netum thekthedet ajat seta keklem kedam mesen nangji pusi netum pining le abang ke nanglitum aphan nangchephalo. Lasi Mensing Singnar abang ke ahok ahak si lake BJP dunje hanjang. Aphi ansi ne chini pamelo, o, nephan ke la ane palu ne Samson sir atum aphan ta chethanlo, alanglitum nangpulo, lapu kalilo. Nang ke IT cell, lasi nang ke ajat pen press meet abang chipi tu pu. Lasi neli ningve sitame nangtum aphan choro parlo, athe non apor ason tame nangtum kevang netum aphan nangchetong thek apot lapen rat atum aphan nelitum kopi apotsi lason mandet ma pu chethan long apot ning karong lapen ning kangsam kardom lo, anuttin aphan setame nanglitum aphan ta kevang apot chorolo. Lasi haladak netum abang ke laso ahut mass joining puta chinine, ajat ta chinine. Amat netum hem isi, mane netum aphan nangthan ke vang-o, athe itum a-party lo pusi alang nanghang. Amat ne abang ke ahok lo tema aphrang pen ta ne ke IT cell klem bolo, ne angtan damje, mate khorot kave ajai ne angtan chenai damje. Amat ne chaphi chevanglo lasi klembom langbom pu ajoine si ne abang ke kamatha dunsi pinin koklo. Lasi ning oi-o anlo hadak kele dun ke. Seta kopulang hadak ke, Pusi nelitum, neliphan nanghang pulo, alangli abang nangdunde. Ladak pen neli ke, abang ke neli inutvet ladak arong pen kedun abang ke. Ta arong kaprek kaprek pen adola, la-an abang amen abang neli thanthedetpo. Haladak CM along pen tame nelitum chetong damlo. Lapen neli dak kedam pen setame neli BJP along kedunji aphan le kedam binong kali. Setame latum development pu alam pensi neli, development pu alam pensi neli haladak damlo. Lasi nelitum aphan chingki chingkilo, tangka alam pen setame chingkilo, setame tangka alam pen abang ke haladak lerok pen abang ke alangtum abang ke pipjoi. Pipjoi si tangka alam thananglo, mo election, mo election ji apor lo, lapen election haidetlo putangte nanglitum aphan development nangpipo. Amatsi CM pen chingkidet pen amatsi neli halabangso arni pen amat ta neli aphrang ta BJP aphai ning dokde, lapen hala CM pen chingkidamdet pen aphi tame ining dokde. Kopi pusi pinasi ning dokde dam athema pote, athe alanglitum nelitum aphan, neliphan nangthanlo, nelitum aphan, neliphan nangpulo. Nanglitum jongsi tangka pen jongsi hanglong pulo tangte, lake nanglitum tangka aphansi kevang chot pusi nangpupo. Lasonsi neliphan nangpulo, lasi nangli non election isek nangli chipaningding non mo election detlo pulo tangte kadokave nangli si ek non contract pini an tame nangli si longpo. Lapen nangliphan nanglangbompo. Lasi neli alanglitum aphan BJP atum aphan puji alamthe abang lahelo. Ante la neliphan nangkechak ateng pen pulo tangte aphrang BJP kedobom, BJP ko-an ningkan 15 ni ko-an chari-etlo. Ante halatum aphan tame alangtum kopilo development ahin asai keklem thek ke. Alangtum thangta klem thekthe. Lasi ako neliphansi nangkebai ponthuji, nangkebai pon. Labangsi neli Jasemet pet chepaklanglo. Lasi BJP atum a-development pu abangke lake rat atum aphan kepamanghu chot lapen rat aphan kepalu chot. Neliphan tame lason thaksi neliphan kepalu ponlo, vangnon, tangka nangchi-en non. Tangka nangpipo. Mo pen chethan bomlo, dak PS along tame nangliphan si a-president nangpipo, lapen tangka tame nangliphan nangpipo. Halaso atangka pen ateng pen to, tangte nelitum CEM aphansi damplutsi, dak along achamcha aphan, BJP achamcha aphan chingki kepinsi CEM alongsi neli damplutlo, tame haladak kedam along tame thang option ta ave, poisa aphan option ta ave, lasi lahai ke rat aphan kepalu puke neli non pen neli ke CEM ke along kedam pen masi neli klardak pen chinidamdetlo. Lasi halaso arni pen masi neli BJP pen neli ok kehai along neli halaso mass joining ahut neli BJP amapla charvakdunlo, tame halaso BJP amapla kacharvak pen masi pini ason neli mapla charvaklo, penap ason abang neli puthot neli Samson Teron sir alongsi ako neli chedamthusi neli akai atengsi neli klemdunlo. Lasi non inut banghini atum nangpudun neli APHLC along neli klemdunlo, lapen India Alliance pensi neli non dak Bokajan along abang klemlo. Si laso India Alliance along kedun along tame lake BJP amonit, lake BJP a-worker le lake hadak ok kehai alongsi alangli ke cylinder dun-etlo. Lapuson inut banghini atum nangpudo, nangpudo lasi ahokpet neli halaso kedak pen neli BJP along kedun ahut ma Tuliram Ronghang along kachingki dam ahut pen tame neli hem pen kebar along tame lapen APHLC pen klemrappet ajirpi jirpo do mata neli than, neli ahokpet aphan neli kedun kali seta halatum kopisi klem ma, pisi dam ma, ko-ansi latum rat aphan development asai klem thek ma, dam thek ma, ahokpet pensi latum development akam keklem ma, kali ma kalang ma pu neli halaso jasemet pet neli nanglitum aphan nangpachini alamthe abangke lahenlo, non kedamtang arni along tame neliphan nangpu lake BJP a-worker, lake India Alliance a-worker kali, APHLC a-worker kali lake. Lapusonsi neliphan nangpu, neli media athengno, nanglitum athengno kevangji aphan mate rat athengno neli kevangji aphan ta asap ta neli ning hanghe. Setame abisi onglo neliphan nangkipu, abisi onglo inut ta, inut ta lason nangpu atum dolo, laso pen ajoksi pini neli ahokpet abangke rat athengno mate media athengno kevang nangkok alamthe ke lahenlo. Neli ke kedamtang election arui along tame APHLC akamsi klembom lapen Congress India Alliance akamsi neli klemdunbom, damdunbom. Lapu-an ta neli APHLC si neli dothiplang. Lahenlo nangtum aphan pachinidun alamthe, lahenlo.